Ibisirikare vya EAC yumvikanyweko n'abakuru b'ibihugu vy'akarere. Okay, yes, ngiye kugusuza no kuguhereza ikaze nkwifuriza amahoro n'umugisha ndetse n'ibyishimo kuri wowe wumva ikiganiro cyacu. Nkwibutsa rero ko ari wa musore wanyu Bahati Chris kuri The Truth Inside. Nkuzaniye amakuru arimo aravugwaho cyane cyangwa acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Amakuru n'ayandi makuru navugwa hagati y'ibibazo bibera muri Congo. Nukuvuga ngo ati hagati y'ibibazo bibera muri Congo ubwo hategurwaga cyangwa se hitabirwaga inama kugira ngo ikibazo kivugirwa muri Congo kibashe kuba cyakemuka hagati ya FARDC cyangwa se y'ingabo za Congo n'umutwe wa M23 ubarizwa mu mashyamba ya Congo. Hagati yaho ngaho rero President Ruto muri Kenya wateguye inama yo kugira ngo barebe uburyo ibibazo birimo birabera cyangwa ikibazo cy'intambara kirimo kirabera muri Congo. Ubwo President wa Kenya yatubizagaho ino nama yo kugira ngo barebe uburyo bakemura ibibazo birimo biravugirwa cyangwa se ibibazo birimo birabera muri demokrasi ya Congo hagati ya FARDC ndetse n'ingabo za M23 zibarizwa mu mashyamba yo muri Congo. Ni ikibazo kimaze igihe kinini cyane, ni ikibazo cyugarije East Africa, gitesheje umutwe East Africa, ubona yuko umutekano utabumeze neza, ari cyo kibazo barimo gushaka kugira ngo barebe uburyo cyakemuka. Ubwo uyu president yatumizagaho ino nama yaje gutumizaho president w'u Burundi ari we Ndayishimiye ndetse na president nyakubahwa Paul Kagame, baza kugira ngo bige ku kibazo cy'intambara zibarizwa cyangwa se zirimo ziravugirwa muri Congo, barebe uburyo bagikema cyangwa se barebe uburyo bagifatira umwanzuro n'umuti kugira ngo kivemo kirangire bakirandura imizi yacyo. Nuko rero reka nkusigiremo akanya wanze wumve ibyavugiwe muri ino nama hagati yo kugira ngo amahoro yongere agaruke mu gice cyo muri Congo ahitwa Igoma cyangwa se Rucuro, harimo kubera intambara iri hagati y'ingabo za FARDC ndetse n'ingabo za M23 zibarizwa mu mashyamba ya Congo. Ndashaka kugira ngo wihere amatwi nawe wiyumvire uburyo mu nama icyaje kuva mu nama. Salama wewe, salama kabisa. Yes. Habari za Kenya? Kenya iko salama. What about yesterday? Yesterday unajua wale waliniambia haina na ndio. Baadaye wakaniambia hapana, haina alikuwa anangojea. Mubonano hagati ya President Evariste Ndayishimiye mu cimbo c'umukuru w'umuryango wa Afrika y'ubuseruko EAC n'uwahoze yarongoye igihugu ca Kenya Uhuru Kenyatta nk'umuhuza mu matati ya Congo wamaze umwanya munini. Itangazo rusangi basohoye rivuga ko barabiye hamwe inzira za politike na gisirikare zokoreshwa kugira hatorwa umuti w'injyane ziri mu buseruko bwa Congo. Barangije umubonano, President Ndayishimiye yavuze ko imirwi myinshi imaze gushibirwanisho hasi muri Congo, agahara mu ruganda ari M23. Yatangaje ko mu biganiro bizosubira guhuza leta ya Congo n'imihari y'inyeshamba kuwa 16 ukwezi n'abakuru b'amoko muri Congo bazotumirwa. Kumefufuka vita nyingine tulikuwa kupanga ni M23, lakini nayo tuna moyo kwamba hii itasimamisha, lakini inatusonga. Hari ikindi ntambara tutari twiteze ya M23, turizera ko itazoduhagarika ariko iratuzengereje. Mugabo ntiduhagarika mu nzira twafashe. Muri Afrika y'ubuseruko turaba amasezerano y'indi mirwi na leta ya Congo mu gihe ikibazo cya M23 kirabwa n'umugambi wa Rwanda. Ndahimbawe kubona imirwi myinshi yahagarika intambara ikemera kuza mu biganiro vya Nairobi. Aho twegereye muri Kivu y'umanuko twarihwereje Mayimayi yarahagaritse, Gumino barahagaritse kurwana. Niyo mpamvu mu mishikirano na Nairobi tubwirizwa gutumira abakuru b'amoko kubera imirwi myinshi yari ifite urwitwazo kwigwana mu rwego rwo kwirwanako ikingira ubwoko bwayo. Ariko Fidel Sebahizi ari kaminuza ku mpamyabushobozi ya PhD mu mategeko mpanavyaha kuri Liberty University muri Virginia, akaba n'umwe mu bahinga bakurikirana ibibazo vya Congo, asanga gukumira M23 mu biganiro vya Nairobi ariko sarikomeye. Uko niko yavyiganijwe rya Amerika kuri telefone. M23 ishinjwa byinshi na leta ya Congo, ariko kandi igizwe n'abanyekongo bavuga ikinyarwanda cyangwa se basa n'abanyarwanda ariko bakavukira muri Congo. Tekereza yuko leta ya Congo yari kwiriye
kumva abo baturage bayo. Ibindi ivuga yuko bafashwa n'ibindi bihugu hanze nk'u Rwanda n'ibindi bihugu, ibyo ni ibindi, ariko nibanze yumve ibitekerezo by'abaturage babo, naho kubafatira muri rusange bakabita amazina, bakabita yuko ari abanyarwanda badakwiriye kuba muri Congo, ntabwo bizarangiza intambara. Nubwo babirukana uyu munsi kuko babirukanye muri 2013, bazongera bagaruke. Perezida Kenyatta nawe yashimye ukuntu ibihugu vya EAC bimaze kurungika abasirikare ku butaka bwa Congo, maze ahamagarira bitarabikora kubifatira kwa karorero. Tunashukuru pia ya kwamba serikali ya Kenya na serikali ya Uganda pia wameweza kutoa wanajeshi wa kwenda kuungana pamoja na Burundi ndio tuweze kutuliza. Turashima kandi kubona amaleta ya Kenya, Uganda yarungitse ingabo cyo kimwe n'u Burundi kugira bazane ituze muri karya karere. Bene wacu bakongomani babwirizwa kumenya ko intambara n'ibirwanisha atari wo muti. Umuti uva mu biganiro, abantu bakicarana bakumvikana maze bagatora umuti w'ingorane zabo. Kandi nshidikanya ko na bene wacu muri Congo bazobigera ko bafatiye akarorero ku byabaye mu Burundi, bakagera ku mahoro n'iterambere aho kwama mu kigandaro kuzesa amaraso n'ubwicanyi na maendeleo badala ya kilio ya damu na mauaji. Umonano haco wavuze ku nama y'abakuru b'Israeli zokurikira. Injyane mu buseruko bwa Congo zikomeje gukomera, aho ni yavuze ko ifite ubwoba ko zishobora gutandukira ibindi bihugu. Umuhari wa M23 wongeye gufata ibirwanisho mu mpera z'2021, umaze imisi wigarurira uturere twinshi cyane muri Kivu y'uburaruko, ukaba wagiriza leta ya Congo kuba itubahirije amasezerano bagiranye yo gushira abagwanyi babo mu gisirikare cy'igihugu. Eroje uri kaneza.